Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Ang tabuk ang Champaknagar o thang tongo. Ang dolno nahanani. Bini manwi kwbangma hinwi bo nokni phai tongo ta Champaknagar jora. Hwnkhe bo naphai di ano. Bini manwi kwbangma hwnkhe hati rok manwi tongkhu. Hwnkhe naphai di tongo. Gari bai tongkha. Hwnkhe tabuk ang nahana thang tongo. Tabuk ang Chandrapur o sokphaijak. Chandrapur. Tak petrol dawi thang thanai. Ang aswk video swnam mangra. Norok nai tongdi. Haiphuru bo phan chalok kha ang video swnam kisa misa. Hwnkhe norok tini vlog o kwrwngwi tongdi. Bangmani tak Champaknagar bazar o sokphaikha naigari. Oro kaisa bag, o jaga bosta, hwnkhe oro kaisa bag. Tamo se mwkhang chakha sa nini? Omayo, bwsakno tabuk. Tak lengphuru mano. Bebsa khaina heng tongkha. Nigari ba bangmani ebere pas. Chalok de mano. Tak thang tongo. Aste do, ani yang khikorok ma aswk ya. Aste khe ni hindi. Ma. Nigari bangmani. Yak kha, pura yokma hai sing tong su, satung tong bagwi. Ebere ekta kolok kamchwlwi phano chum khaijak liya. Ebere sokra sinai kebo hain se kosto, kebo sok sinai. Jirania bazar ni bagwi ebere traffic jam tini. Ha? Belai torok ya, yak kaisa rwngya. Kaisa na ani gym, ani gym SUV. Kotor kotor. Ani yakung aro khe romwi tongnai thapli mankha. Tabuk, ai, o borok hamo. Tabuk Rani Bazar laiwi bwthakjak. Khairpur gana, ebere lengsuka. Oma, khikorok bo sasuka, yakung bo sasuka. Hadlwi mar wngkha. Naigari sompra suka mar khe hainse kosom. Teibo somkha. Satung aswk khe tongkha. Oro cold drink rok manungkha bwthagwi. Oma. Akon manwi se kwbangma wngkha naina bang manwi kaham khe phunukgwi norokno. O bosta tai bag manwi brung brung soro tamo tamo tongkha. Hwnkhe o bag thaisa. Abo se chwng. Lengkha. Change khaisinai driver, ang chalok sinai, bo achuk sinai phu. Tungman le buino soja aswk tungo ma wngkha. Direct malai, wan thangwi, oi, helmet hari. Helmet khe. Mar khe thang suka. Tak sopaio 1ta bajikha. Aswk khe lengkha. O satung. Yang bag kwbangmani bagwi chalok phuru je khe kosto wngkha. Satung tamsa tung phaikha sido wadiya waisa thik rikha khe ba takhe satung mar khe risuka twi. Twi lomnai eba khe satung thik khe tung naiya. Atwi mang kolomo songma khe. Ang sariko malai lai simano. Lengsuka tei video khaima liya tini. Mane tabuk. Ikhna khe thaipung, thaipung tongmani kotorma pura. Kisa letter patang tongkha paka, dani no. Test khaina kaisa. Tho kwtwi. Siruk na siruk. Torma nagre. Ei omo. Iko oro khe, ai, muya kutung kutung. Muya bai o chakmura bosok bwtwi. Thok suknai. Ano thanai hini ongkhorma se, iko ta Gol Bazar lai drobo, sport office, watwi naini ba, phaisuka. Tak thas thaka. Hajing phaiphuru to every bwsa kisi phai tubikha. Tak bwthakjak. Satung bo tungo watwi o waio. Ano ba, satung wao, agwi satung bo tungo, watwi wao. Hwnkhe mwkhra kailaiwi hin samani norok khe khwnakha. Bwrwichwk borok samani satung bo tung twtwi, watwi bo wakhai mwkhra rok kailaiwi phu. Bwswk kubui. Sabaile norok comment hai. Tabuk doctor o phaijak Sokantola o, Metro Bazar gana o, homeopathy. Nokho thupuru ani yak dukhu manmani sir korokha, mane sir korokha saimaliya bo. Je thungo bwswk yak samani malis rok khainai kha, hwnkhe tabuk o jaga o homeopathy naijak na. Waisa rogo bo ang ati khe dukhu mankhe ang homeopathy rok naio, allopathy naiya. Naijak na. O jaga o bondo sing na bwle. Bondo. Eko o jaga naima ta. Hamyo. O tini Sunday post tong bwle. Ses ma naijak liya. Bondo. O jaga tepo jaga tong. Chamber si bondo. A jaga ni doctor kaham no homeopathy ni. Burangjak. Iko. Kisa thaipung chamani bagwi tungphlamani ma wngsuka.